Инспекторсем епле сыхӑ пулсан та ҫынсен хӑйсен те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Кӑҫалхи 5 уйӑхра Шупашкарти ҫулсем ҫинче 210 инкек пулнӑ. Ытларах чухне ҫуран утакансене таптанӑ. Ҫул-йӗр инспекторсем черетлӗ тӗрӗслеве тухса халӑха хӑрушлӑхсӑр пирки аса илтерчӗҫ. Декабристсен урамӗнчи каҫӑсем пӗр-пӗринчен 300 метр хушӑра вырнаҫнӑ. Анчах темшӗн кашниех ҫак инҫӗше парӑнтараймасть. Пӗр хӗрарӑм ҫул йӗркине пӗр шикленмесӗр пӑсать. Киле васкать иккен. Инспектор аллине пӗрремӗш хут лекрӗ вӑл. Хальхинче ӑна кун пек тума юраман пирки асӑрхаттарса каларӗҫ. Тепӗр хут тытса чарсан 500 тенкӗ штраф тӳлеме тивет унӑн. Анчах пур чухне те водительсем кун пек мулкачсене асӑрхама ӗлкӗреймеҫҫӗ. Кӑҫал пулнӑ 79 тӗслӗхре ҫуран ҫӳрекенсене таптанӑ. Ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 77-шӗ суранланнӑ. Пире икӗ ҫынна ҫуран каҫмалли вырӑнта таптанӑ. Ҫапах та ҫакӑн йышши инкексенче ҫынсене ҫул-йӗр урлӑ юраман ҫӗрте каҫнӑ чухне пулаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнманнине пула ҫакӑн йышши 37 инкек пулнӑ. Вӗсенче 3 ҫынне таптанӑ тесе калас килет. Водительсен те ҫул урлӑ каҫакан ҫынсене ятарлӑ вырӑнсенче каҫӑрса яма тӑрӑшмалла, асӑрхануллӑрах пулмалла. Пешеходсен те ятарлӑ вырӑнсенче кӑна каҫса ҫула каҫса ҫӳремелле кӑна. Тепӗр хӑрушӑ лаптӑк – Гагарин урамӗ. Ҫулӑн кашни енӗпе икшер йӗрӗм транспорт ҫӳрет. Пӗр кинеми хӑрамасӑр ҫӑмӑл машинпа троллейбус умӗнчен юраман ҫӗртен иртсе каять. Тимӗр урхамахсен ӑна ирттерсе яма тивет. Инспектора сӗт туянма васкатӑп тесе ӑнлантарать, каҫару ыйтать. Пӗр сехет пынӑ рейдра ҫулҫӳрев ӗҫченӗсем йӗркене пӑснӑ 15 ҫынна палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.